ukuntu uteye disi we nahunda kurusha muri jura nyuzuza numva ntahemuka ntahemuka mbarira nyongorera ntwa Gavani 4G. Okay, yes, reka ndabaramutse ndabipfuriza ibihe byiza aho muri hose kuri microphone Bienfait Customs. Namusere twaba dufise umutumire wacu nkuko twabiyemeza turabazanira abatumire beza, batumire batuzanira inkuru nziza. Umutumire wacu dufise ni umwe mu baririmbyi bakicaruka ni bashasha bakeneye gushikirwa. Twavuga yuko yaje ava mu ntara ya Rumonge. Turaza kuyaga byinshi, muraza kumva byinshi byo mu Rumonge. Utagira subscribe, gira subscribe uzokomeye ubona ibiganiro byacu minsi yose. Tukuramutse bro. Safi muraho umeze neza ndakomeye ndashima Imana. Abariko baradukurikirana gusanga benshi batakuzi, urashaka kubidondora ukavuga amazina yawe ibyo usanzwe ukora kugira bamenye presentation yawe yose? Amazina yanje y'abaventwa Nkurunziza Joshua, amazina y'akazi nyene y'umuziki ntwa Gavani 4G. Muhira ni mu ntara ya Rumonge, komine Bugarama zone Magana. None kuri wise Gavani 4G. Gavani 4G bisanzwe yego nagiswe n'abanyeshuri twigana mu mwaka wa gatandatu. Rero bivanye n'ukuntu kuba general umushefu wabo mu ishuri derege sinzi ko tahura derege. Hama rero bigenze uko je twarumvikana cyane nari umuntu nyene ntera inkuru, ndari umuntu nyene mbraga cyane nyene baca barankunda biva kuri iryo zina derege. Umuharunda nimfise naje umunyeshuri umwe twigana nyene twicarana ashagomba kuntazira Gavana. Rero Gavani cyari rafata ricari rakura n'ubu shambuga tereka mbandanye kugiyita uko nyene bashomwa banyita uko nyene. Okay, nkuko tubizi usanzwe uri umuririmbyi. Eske watanguye umwuga wo kuririmba ryari? Sindimbo zingahe? Umwuga wo kuririmba nawo utanguye 2018 2018 hama mfise indirimbo zigera kuri 5. Mwizo 5 mu video nangahe? Video ni imwe. Okay, none wewe nkuko dusanzwe tubizi abapcoming barahura nibazo vyinshi kwijanye n'uburyo. Eske we kwijanye n'uburyo wose manager canke uri ko cagatwe kiwawe? Kubijanye n'uburyo manager no, ariko ndafise umuntu amfasha nyene mukuru wanje. Ndamubwiye ati ndafise ikintu ngomba gukora, ndafise indirimbo nanditse nkeneye umfasha uko kamfasha. Bimeze nk'ibintu nk'ivyo. None wewe mu ntara ya Rumonge we nk'umuririmbyi yagufata gute? Mbo mu ntara ya Rumonge barafata nyene nk'umuririmbyi baramfata neza. Nyene ni fresh nta ngorane nimwe. Uravye abafanzi benshi ufise mu Rumonge na wewe wikibanza cyagute kwe turabizi hariho ba msamalia asanzwe ari muri Bantu Boy, ntabarinzi benshi tuzi mu Rumonge, ariko nawe waragize bakwiye kumenyekana cyane mu Rumonge. Eske uravye umuziki wo mu Rumonge ubona umeze gute? Umuziki wo mu Rumonge uri fresh. Mu Rumonge hari abana kwera bafise talent, hari abana nyene usanga bafise flow za hip hop, bafise flow nyene za R&B, ugasanga nyene baririmba fresh, ugasanga ibintu byabo kwera uvyumvise, ugasanga abantu ukavuga ati kwera uyu mwana amwe raba yoronka nk'umuntu amufasha canke ntakara akaronka n'ukuntu yoshobora gushika abandi bashika bivanye no kurazi kubukene ari hatari. Umuziki wo mu Rumonge kwera urakaze, hariho n'izindi ntara zitoshikira. None wewe uravye umuziki wo mu Rumonge ucurana n'umuziki wo mu wundi muri rusange, uramwiha ikibanza cankangayenga mu muziki w'u Burundi? Intara ya Rumonge twoha nk'ikibanza ca mbere ku ruhande rwanje, no ikibanza ca mbere kubera Rumonge irimo abaririmbyi benshi baronka ukuntu bashobora kumenyekana ngo bamenyekane nk'abandi, ariko talent ziriyo kandi nyinshi zikomeye ubwoko bwose ziko buriho mu Burundi. Hama tutarandiriye rero kugira ubemeze yuko mu Rumonge afise impano irenze akakapera gatoyi rero kindimbo yawe canke indimbo itarasohoka ivani yo umbaho yo woririmba? Nta kibazo. Shami unanitia hasara uramboshe mboshe ku mutima ntakubonye vyo unosara my baby boo urankurura ndakwemera sinzoguca inyuma ukuntu uteye disi we nahunda kurusha muri jura nyuzuza numva ntahemuka ntahemuka mbarira nyongorera icukunda bu nta wundi shaka ni wewe marayika
yap natoshe yomse ya mwumvise umurinzi wacu mwumvise kunaririmba afite tala ihenze cyane we rero ukaba ari kuradukurikirana ukaba wifuza kubona abaririmbyi bacu bateye imbere n'ubu arakeneye support mube hafi mube support kugira abananyakuri ibikorwa byiwe bitera imbere kuba atakuzi cyane kuri YouTube wabwira channel yawe yitwa gute kugira bagihageze barabe indirimbo zawe bagihageze kuzumva cyane bamenye yuko umuririmbyi twe turakorana nawe ari umwe mu baririmbyi afite tala irenze. Channel yanje ukeneye kundaba uraba n'ibikorwa byanje ni Gavana 4G page Facebook ni Gavana Instagram Gavana 4G yeah. Yes. Mugerageze kumushyigikira hama wowe uravye Gavana harabaririmbye kenshi tukunda kubona benshi ugasanga umuririmbyi ni mu upcoming arahura n'ibibazo byinshi we mu muziki wawe kubera uri mu upcoming ikuraza uri kuhura n'ivyo ibibazo mu muziki wewe rasti ibibazo ni byinshi sana ibibazo ni byinshi cyane na mbere kwandika indirimbo ni ibintu bisaba kwiyumvira kwinjira studio bisaba uburyo sometimes nashaka kuba ibyo urakora muhira abavyeyi batabikunda batabyumvamo fresh gacho usanga uri kubikora winyegeje ibintu nk'ivyo ni byinshi cyane mu ririmbya akiri mutoyi hari abandi bavuga ati ngo ugiye muri studio bakakugara ko basanga programme mwapanze vuga ibibazo vya office ko hari umuntu ariko aradukurikirana basanga yagiye kuri ibikorwa vya akumva yo gushigikira vuga ibibazo vyawe byose ufise mu muziki. Ibibazo byanje mfise hanini ndagira ikibazo cha studio kwinja studio nkongera nkagira ikibazo c'aba producer nyene hari ukuntu nyine shora kugorana nyene bivanye n'ukuntu urabona ibintu by'intango biragoye mbo ndafise ikibazo nyene cyo kuvuga ati kugira ngo mbone n'umunyamakuru kugira ngo ashobore kugira nte ico nakene kiri ibyo byose biri mu bintu bigira bimbera impambami kugira ngo naje ndigire nte nyene shobora kumera nk'abandi izo ni bike mu ntambamye ngira kugira ngo nanje nshobore gushika aho nkeneye yeah. Okay. Niba basiwe nkawe kubgawe umuziki ubona arakazi cyangwa umuziki ukora nko kwiryohera? Umuziki ndawukora nk'akazi ikintu cyose utagikoze nk'akazi ntaco uri kurakora. Okay. Kenshi umupcoming hajya afise vision akavuga ati je nifuza kuba umuririmbyi nka runaka wewe wifuza kuba nk'uwe muririmbyi wiinspire akavuga ati je mayo nk'umuririmbyi ngashaka kugwega ariko ziyora ibintu bimeze fresh ndazi umuntu wese afise indoto we nukubgawe ufise indoto yo kuba nk'umuririmbyi wawe James indoto yo kuba nka jewe mbe jewe Gavana be nka Gavana 4G simbe nka naka kubera ngo naka oya nkeneye jewe mbe nka jewe ndonke hitizi wanje nkundwe ivyi wanje ndandikisha amateka ki wanje sinandikisha amateka nk'umuririmbyi kanaka yeah. Newe uravye ukuntu uririmba n'ukuntu abafanzi bagukunda mu rumonge eske yona indoto zawe uzozishika ko vy'ukuri? Ndashimira Imana kubera atandirimbo nimwe ndaririmba ibice 100 ibice 80 kwijana kwanza 90 bampa support nzinza ko nshoboye kandi niyo nabandanya bizonshika umuziki uzoshikana hano canke naho ndafise do imeze fresh je ndafise cyizere ko niyo naronka ukuntu nishoboza studio nkishoboza nyene promo nyene nkishoboza nyene ibintu bitandukanye ko nshobora kuba umusani akuze. Okay, none wewe nko mu myaka nk'itanu ubibona he? Ndibona heza cyane. Urashobora kuvuga ati je nibona nzameze nk'umuririmbyi nzandika urugwego ibintu nk'ivyo. Kuba ku rwego ni imipango y'Imana ariko nyene nta muntu abura indoto nshaka kuba nyene nzoba ndumuririmbyi nyene akomeye nk'abandi nyene ndonke inguvu icambe na mbere kugira ngo ube umuntu akomeye n'abantu sivyo rero udafise abantu ntushobora kuba ubona hiti canke naho kugira ngo ube umuntu akomeye oya icambe na mbere niko nsaba abantu niko nsaba abafana bamfashe dufashanye ba supporting hama bisigaye navyo Imana niyo igirana ishira umuntu ahishaka. Mwagageje kumva twayaje byinshi n'umusore wacu mu rumonge rero wewe wadukurikiranye shuja muri commentaire ukagerageza ukandika ikintu cyo mutera intege hama we turangiza nakakajambo kanyuma ubwira abafans ba abafana banje ndabasaba nk'urukundo naje nko ndabakunda bankurikirane kuri channel yanje nababwiye ni Gavana 4G YouTube Instagram ni Gavana 4G Facebook and page ni Gavana
hama bandanye bankurikirana babandanye bakurikirana n'abandi mba sinobibagira umva twese turi mu muziki turi muri industry y'umuziki w'u Burundi hama ndabakunda cyane ndama nkongera nkabizeza n'ibindi bishasha nimba hari byo umba hari umuntu ari karanda bataramva ivyo wanje no musaba kagenda kuraba kuri YouTube hama canda anyo yabibona ndamije n'ibindi biri imbere bisumba bijya zoba yabonye kandi vyiza cyane yeah. Okay, nk'umuririnze hariho abantu bari ko baradukurikirana batazi neza intara ya Rumonge nkawe nk'umwe aba mu ntara ya Rumonge nivyo vyiza uzi ku ntara ya Rumonge Rumonge ifise vyiza byinshi ifise vyiza byinshi cyane cyane ndazi nabura ko nindagara amana nuko nindagara none twogishyira mu kibanza cya kangahe indagara icambe amarobe nayo amashyuha kubera hariya hariyo ahabora nyine umuntu ashobora kuza amarayo iminsi 2 iminsi 3 utifuza no kuhava ahantu nyine kumugara ku mashyuha ni mu ntara ya Rumonge nyine mwumvise ivyiza vya Rumonge mwumvise tara y'umuririnzi wacu kuva mu Rumonge rero tugushimire wadukurikiranye wumvise vyinshi yashikirije aripfuza support ahifuza gufashwa aripfuza gushikirwa kugira abandanye yerekana impano yiwe mu muziki tugushimire rero wadukurikiranye ucugira commentaire ugena subscribe bye bye na ibihe vyiza